Hanif udah bisa beli mobil, ya. Jangan lupa sama Bang Kumis. Bang Kumis bawa deh, ya, keliling kota. Babe duduk di belakang. Kan babe yang beli. Kita jadi keneknya juga nggak apa-apa. Nah, ajudan. Jadi ini mobilnya kok pajak apa apaan? Nah, injak kali. Eh, dua pintu loh, hah? Dua pintu di pengen beli. Lamborghini. Mobil box. Bisa buat warung Bang Anton. Paling enak jalan kaki. Abang mbak uduk atau nonton film banyak anak Wih, Wah, makanya banyakin anaknya. Banyak anak, banyak rezeki yang dicari. Cari banyak anak rezeki. Dan banyak Terus ini banyak kerja. kalau banyak anak dapat rezeki.